คลองเตยหลัง daaih naaiv oc. Yie mbuo คลองเตยหลัง อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร. Ih hnoi mbuo mienh nyei fiem-cauv hnyangx juov hlaax saeng-juov cun yaangh hnoi oc, yie mbuo daaih naaiv njiec naaiv hei daaih maaiz daaih nyanc hnoi maaiz lai hnaangx nyanc. Yie mbuo nyei lungh ndorm hei dongh naaiv oc. Yie mbuo mienh laangz mv maaih ziex norm หมู่บ้าน daaih juangc nyei daaih naaiv. Liuz naaiv maaih caux nyungc lai aqv, lai hnaangx maaih nzoih nyei. Lai haaix nyungc lai maaih nzoih nyei daaih naaic. Orv naaiv maaih nangh nzoih. Orv maaih dungz orv, maaih mbiauz, maaih jai. Ngongh orv maiv, ngongh orv zuqc mingh go deix maaiz yie mbuo norm dorngx liuz maaih wuov. Hieh orv naaiv maaih nyei, hieh orv naaiv yie mbuo naaiv mv baac zoux baac maaih nyei, mv lauh mv lauh baac maaih nyei hieh orv. Ih ndorm naaiv baac mv nangh maaih. Naaiv mbuo mienh nyei dorngx oc, naaiv คลองเตยหลัง. Yie daaih ziux ภาพ naaiv yie dangc fuqv jien oc. Dangc fuqv jien wuov kaeqv linh wuov oc. คลองลาน mienh daaih ziex dauh คลองลาน deix naaiv. Meih ziux meih zuqc สำคัญ wuov deix naaiv, liuz bieqc ninh gapv faanx naaiv bieqc ninh gapv oc. โอ้ หล่อจัง เทซอง ถ่ายรูปเทซองนี่ Yie mbuo ถ่ายวิดีโอ Meih ถ่าย naaiv hnangv go ถ่าย daaih nyei, mv deix ถ่าย nzengc, meih ถ่าย zuqc ถ่าย nzengc, ถ่าย nzengc nyei. Meih ถ่าย nongc nor. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. ถ่ายแล้ว มึงถ่ายภาพนิ่งดิ ถ่ายให้ Naaiv mangc mv nangc hiuv aqv. Mv nqaengc niaa, mv njang niaa. Norm laangz naaiv คลองเตย laangz oc. คลองเตย laangz. Juov hlaax cun yaangh yie mbuo m'sieqv dorn zuqv nzoih mienh njiec naaiv gaanv hei ตลาด. Naaiv yie mbuo lungh ndorm maaiz lungh ndorm lai nyei dorngx oc. Mv baac lai hnyouv maaih nzoih nyei. Orv naaiv mv nangc maaih camv. Orv maaih dungz, maaih jai, maaih mbiauz hnangv, ngongh orv mv maaih. Ngongh naaiv zuqc mingh go deix nyei maaiz. Maaih wuov gemh zaangc orv maaih maaih nyei naaiv. Mv baac zanc-zanc duqv daaih maaic nyei. Naaiv mbuo mienh muoz doic oc. Naaiv aqv, naaiv dorngx aqv. Mbuo mangc yie mbuo คลองเตย laangz daaih naaiv, njoux mbuo laangz naaiv. Ih zanc mv deix mienh naaiv nzengc mbuo muoz-doic nzengc, zuqv mienh naaiv. Zuqv mienh nzengc mbuo muoz-doic nzengc zanc naaiv. Zungv mbuo muoz-doic zuqv mienh naaiv. Nyei sieqv zanc-zanc ga'hlen daaih naaiv, faix aiv daaih naaiv, nyei sieqv daaih. Norm zuqc naaiv mv njang, mv njang taux naaiv aqv. Naaiv mv njang deix njoux naaiv. Njang, njang aqv. Naaiv oc. Mienh muoz doic, nqemh gauh mangc oc. Mbuo nyei, yie mbuo cun yaangh hnoi yie mbuo naaiv zuqv mienh njiec naaiv daaih mangc ตลาด maaiz ga'naaiv oc. Maaiz lai maaiz hnaangx nyanc. Norm cie ninh maaic lai maaic jai oc, naaiv maaic jai maaic mbiauz norm cie naaiv. Cen oc, cen aac, gaengh zaangc fiem caux juov nyutc nyei noic oc, juov nyutc saeng juov lorz taux cuqv naaiv oc, yangh oc. Juov nyutc saeng juov naaiv cun yangh nyienh oc, cun yangh. Jiex liuz lorqc, taux dongh loh, gen loh. Cen oix, cen aac, zunh yangh jiex liuz dongh gen nyei taux oix, jaax jaax houv houv gan siouc loh. Jaax jaax houv houv naaic siouc wuov nyei zunv oix, siouc zunv yangh wuov daaih nzuonx oc, win oc. Cen oix, cen aac, daaih duqv yangh wuov naaic nzuonx taux oc, jaax jaax maaih benx yungz dangh oc, saeng oc. Jaax jaax huaax huaax njien-youh zoux oc, zoux jaax maaih benx zoux dangh oc, ciou loh. Cen oix, cen aac, siou liuz yangh wuov naaic meih dorh jouh oc, jaax jaax houv houv jiex sienh loh, ninh oc. Jaax jaax houv houv zipv sienh nyei fuix oc, zoux jaax weic nyunc oix duqv baengc loh. Mbuo naaiv hnangv haih gorngv aqv, ndau wuov mienh muoz haiz dongh janv oc, guaix gorngv diqv dien hieh naaiv ninh mbuo nzatc nzung hnangv haih gorngv. Lorz mv buatc waac gorngv oc, lorz mv buatc nzung gorngv haih gorngv, mienh muoz haiz dongh janv oc. Haaix dauh haiz liuz se tengx tim deix oc. Zuotc mv duqv gorngv gaengh gorngv jiex. Guaix gorngv deix dien a'naaiv caux ninh mbuo nzatc nzung hnangv, caux duqv zuqc mv zuqc, mv bei mienh muoz haiz dongh janv oc, dongh gorngv doqc oc.